Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, zdat lkafi L'Union, i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, anda ad nesteqsi yiwen usupporter n la JSK, Ǧamal, ad d-yawi kra. Acu ad d-tiniḍ a Ǧamal ɣef ulɛab akini, amyurar akini i d-wwin ajdid, Pogba n Libya? Wallah, yeɛǧeb-iyi, walaɣ les vidéos-nnes la dernière fois, ḥeqq Rebbi yeɛǧeb-iyi, normalement yelha, qqaren akk yelha. Ncallah ad d-yefk le plus i JSK, ad d-yefk ayen yelhan. D acu i tḍemɛeḍ ad d-awin akka joueur nniḍen? Ncallah ad d-awin, tura ma ḥwaǧen ad d-awin, l'entraîneur, technique, l'entraîneur, ncallah ad d-awin. Waqila l'équipe telha, wallah, bien, sferḥen-aneɣ la dernière fois, kemmel nerbeḥ akk Muludya, aṭas ṣṣeḥ. I waki i d-itteddun, JS Saoura, d acu i tettwaliḍ deg-s? Ad iwɛer cwiya le match, mais ncallah JSK ad tili bien, bien concentrée, ad rebḥen, ncallah. Mais à huis clos, malheureusement. Ma, wallah, ar ttuɣaḍ lḥal, ḥeqq Rebbi, ar ttuɣaḍ lḥal, tuɣa JSK à huis clos, wallah, ar ttuɣaḍ lḥal. Ad ten-id-ihdu Rebbi lɣaci. La JSK, club am JSK tuɣal à huis clos. C'est grave, wallah, c'est grave. Absolument, absolument. Wallah, Muludya xesren 3-0, nerbeḥ-iten 3-0, ur yeḍra wacemma. Ouais. Ncallah les supporters ad d-aqin, ncallah les supporters semḥ-asen ara gauche à droite, ad ddɣen club-nsen, ad semḥ, ad ḥmin la JSK. D acu ad d-tiniḍ akk ɣef la JSK ussan-akini? D acu i k-iɛeǧben, d acu i k-iqerḥen? Hedreɣ kan dinna, asmi mi lyuman-agi ɛeddan i Budu Musuni. Musuni ur yesɛi ara akk lḥeqq ad d-ihder am gani. Ur yesɛi ara akk lḥeqq ad d-ihder. Ur yesɛi ara akk le droit ad d-ihder ɣef JSK, attan bien. Wacu t-id-ixeyyen? Ihedder ɣef Rebrab. Wacu t-id-iwin? Yewweḍ am iṭ ad ihder ɣef Rebrab. Ad iqqim kan deg umkan-is, ad isupporti am netta, am les supporters la JSK, ad t-id-ihder Rebbi. Même Lbelqayed-nni, ad qqimen kan deg umkan-nsen. Le message-agi ad sen-t-iniɣ i nitni. Ayen ad supportit la JSK, qqimet deg umkan-nwen. Ur xeddmet ara les problèmes à la JSK, qqen-aɣ la direction telha, qqen-aɣ nekkni s les supporters-nneɣ, qqen-aɣ yid-sen, u ncallah qqen-aɣ yid-sen. Tanemmirt. Voilà, d ayagi ad sen-iniɣ. Mais Musuni yeqqar ad ixdem akken, yella fell-as ad ixdem akken. Vive la JSK. Tanemmirt-ik a Ǧamal. Merci beaucoup. Tanemmirt. Merci.